Conversar com a superstar internacional, a Thalia, ela que está nos recebendo aqui em Miami. Muito lindo, obrigado por estar nos recebendo aqui, Thalia. Obrigada por invitar-me, estou muito contenta de estar com vocês. Eu te amo, Brasil. Eu tenho saudade de você. Você está na sua casa agora, você está no SBT. SBT, sim, e eu mando um beijo muito grande para Gugu y todos los que trabajan ahí, un beso enorme y todo el público que ve los programas. Bom, Thalia, o público brasileiro quer saber o que que você está fazendo agora nesse momento, porque você sumiu da televisão, não faz novela. Fale um pouquinho da sua vida nesse momento. En este momento estoy sacando un nuevo disco. Está muy bueno, es muy movible, muy bailado, muy alegre. Y estoy promocionando mi música, estoy viajando por muchos países y me encantaría estar con ustedes allá en Brasil. No estoy haciendo telenovelas porque estoy dedicada a la música en este momento, pero no sé, tal vez en algún momento alguien me dé un script de telenovela, tal vez en Brasil, y tal vez pueda ir por allá a trabajar con ustedes, como una amiga mía que está por allá trabajando. Tengo una pregunta, cuando siento tu piel tan junta, verdad que hemos gozado de otra vida en el pasado, mira, de amor. Você consegue sair na rua normalmente, Thalia, e a um restaurante, sair um pouco, ou é difícil para você poder sair na rua? No es difícil porque cuando salgo a un restaurante, cuando salgo a bailar o cuando salgo a un centro comercial, sé que va a haber gente que me reconoce y sé que va a haber gente que quiere acercarse a mí y pedirme un autógrafo o pedirme una foto. Y entonces yo voy preparada para entregar ese amor a esa gente, ¿no? Hay veces que cuando yo no quiero salir ni ver a nadie, pues mejor me quedo guardada en la casa o voy a casa de mis amigos o de mi familia. Y disfruto como una persona normal, sin tener que ponerme maquillaje ni tantas cosas. ¿Y cómo es que está el casamiento? Muy bien, muy bien. Estoy muy, muy contenta, muy enamorada, muy feliz. Y es como una gran telenovela y yo soy la protagonista de mi propia vida y estoy muy, muy muito feliz, dá para ver. Você pretende ter filhos ou não chegou a hora ainda? Não, agora. Agora vou ter muitos filhos musicales, muitas músicas, essas vão ser meus filhos. E mais adelante vou planear, mais adelante, ser mãe. Aunque te haya sido, sigues comigo. Siento el respiro de tu amor. Das novelas que você fez no México, qual foi a que você mais gostou, que você mais se identificou? Eu acho que Marimar. Marimar me gusta porque se parece a mim, o personagem que vivia na playa, la costeña, la niña que vivia pobre na playa, se parece a mim porque é muito alegre e porque é muito dulce. Mas seu pai vai ficar louco de raiva! E a moça, aquela que está casada com ele, mais ainda. É que ela me olha assim, esquisito, com os olhos. Dá pra ver que ela não me engole nem um pouquinho. Não vai deixar você me levar, não é? Aquela também é minha casa. E o mais lógico, se me casar, é levar a minha esposa para morar nela. Pero também me parezco muito a Maria La del Barrio. Essa também me encanta, essa telenovela. Me diverti muchísimo. E eu vou atender no escritório. Não demora muito, meu amor. Para jantarmos. Eu não vou demorar. Diga que eu já vou atendê-lo, Carlota. Saudade.
Quantos irmãos você tem? Quantos irmãos? Cinco irmãs. Cinco mulheres. E um homem? Só mulheres. Só mulheres. Sua mãe também mora lá no México ainda ou está aqui com você? Minha mamã sempre está comigo. Siempre está conmigo. Ella por muchos años ha dirigido mi carrera y sabe darme la fuerza cuando más débil me siento. Porque muchas veces en esta carrera te sientes débil o te sientes, a veces te sientes como indeleble, como una hoja, como que del viento te lleva para aquí, para allá. Y mi mamá me da esa estabilidad. Lá no Brasil, nós tivemos a notícia de que havia pegado fogo sua mansão aqui. O que aconteceu de verdade? Isso houve mesmo? O que aconteceu? Não houve fogo. Mas chegaram os bombeiros a minha casa três vezes. Porque temos um sistema de proteção que são uma máquina larga que riega água, riega um vapor que está muy denso y que no permite la vista para adentro. Entonces hay un bote de turistas que siempre pasa por nuestra casa, y hay muchos paparazzis en el bote. Entonces pusimos ese sistema para que no nos tomaran fotos cuando estuviéramos en la piscina o tomando el sol. Entonces la gente que pasaba por enfrente de la casa en el freeway pensaba que se estaba quemando mi casa, no pensaban que era un sistema de regado, de protección. Así que ellos llamaban a los bomberos y los bomberos llegaban a mi casa y se metían a mi casa. ¿Se consegue tomar banho de piscina, mesmo con toda esa confusión? Yo estaba en la piscina en un bikini y de pronto entraron tres bomberos y me empezaron a preguntar y yo tapándome así, ¡ay, están en mi casa, sálganse! ¡No! Se está quemando tu casa. ¡No! Você é vizinha da Xuxa, conhece a Xuxa? Xuxa, le mando un beso a Xuxa, tan linda, tan hermosa. ¿Vocês já se encontraram ali, na ilha? No la he visto aquí en Miami. La única vez que nos vimos fue cuando yo fui allá a Brasil y ella me invitó a su casa y estuvimos platicando. Es una persona muy linda, yo la quiero mucho, tengo un recuerdo muy lindo porque me trató muy bien, me trató como familia y no la he visto aquí en Miami. Espero que la podamos ver y la pueda invitar a la casa. Que boas recordações, Thalia, você tem do Brasil quando esteve lá? Recuerdos. Recuerdo a mis fans con mucho amor, recuerdo la entrega que ellos me dan, el cariño, el amor, las cartas tan largas que me escriben, los regalos, los osos de peluche. Recuerdo la feijoada, recuerdo la caipirinha y recuerdo la carne que es así como, ¿cómo se llama esa carne? Churrasco. Me fascina, pero me encanta la picaña. Não é só você, nós gostamos muito também, também da caipirinha. E os mexicanos, de um modo geral, gostam da música? Sim, da música. Que tipo de música? Samba? Samba e bossa nova. Eu creo que, quando me muera, eu creo que quero que todo mi velório seja com bossa nova. Me encanta, me fascina. Sabe cantar algum samba, alguma música de bossa? Se recorda? Me acuerdo una que, no sé si es samba, pero me acuerdo de, oh, menina linda, tan bella, que me conquistó con brillo de solía. Quiero que me diga, quiero que sea sincera. Wow. Diga que quiere, meu amor. Something like that. Algo así, no me acuerdo muy bien. A gente chama de axé. Conhece o axé? Azul, la mañana es azul. Esa me gusta. Eso, na. Esa me gusta. ¿Você gravaría una música brasileira? Sí, me encantaría. Me encantaría. Acabo de encontrarme en Nueva York la semana pasada, Alexandro Pires. Me lo encontré ahí y los dos platicamos que sería muy bonita idea que cantáramos los dos una canción romántica. Entonces sería una buena idea. Bom, olha, nós estamos muito felizes aqui por você estar nos recebendo e você pode mandar uma mensagem para todos os seus fãs lá no Brasil, Thalia.
A todos mis fans de Brasil, yo los amo, los quiero mucho, los extraño, ya quiero verlos. Y les mando todo mi amor, aquí está mi corazón, como siempre. Parabéns, Sonia, por la estrella del programa. ¿Me salió bien? Ah, muy bien, muy bien. Entonces ahora a gente va a encerrar. Gostaria que você cantasse uma música que você quiser, sua música de trabalho. ¿Cuál es la principal música? Tú y yo. Tú y yo es el sencillo. ¿Cómo se dice tú y yo? Você y yo. Você y yo. O sea, você y yo. Ese es el sencillo que se llama Tú y yo. ¿Pedra un poquito para gente? Es. Tú y yo vivamos el momento, tú y yo sin arrepentimientos, baila corazón, baila que te quiero, tú y yo, ay, pero qué bueno, something like that. Tá aí, né? Tá ali pensando em gravar junto com Alexandre Pires. Já imaginou que dupla? E ela recebeu muito carinhosamente o nosso programa, o nosso repórter Sérgio Frias, e falou francamente com a gente, viu?